Ди адыгэ лъэпкъ, ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ, сэлам гуапэ фызох. Телелъэмыжым, телелъэмыж нэтыным къыдогъэблагъэ. Нтӏэ, мы телелъэмыж ещанэ сезоныр нобэ ныщхьэбэ ди еплӏанэ ӏыхьэщи, къэдгъэблэгъэну дыхуейщ мы пшыхьым хэкум щыщ Щоджэнцӏыкӏу Алий и цӏэр зезыхьэ Къэбэрдей къэрал драмэ театрым и актрисэщ Болэхэ Пащтыкъ Анфисэ. Къеблагъэ, Анфисэ, уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, псоми сэлам гуапэ фызох. Си гуапэщ, Нарт. Упсэу, Тхьэр арэзы къыпхухъу, ӏейуэ ди гуапэщ ныщхьэбэ зэман зэруиӏэм щхьэкӏэ, мы нэтыным укъыдгъэблагъэу а зэман узэрыхэпхар ӏейуэ ди гуапэ хъуащ. Нтӏэ, жытӏэнщ, ди нэтыным епэм иджыпсту мы нэтыныр ди Facebook напэдзэми, ди YouTube каналми занщӏэу къыдогъэлъагъу. Аращи, упщӏэ фиӏэу щытмэ, ди хьэщӏэ лъапӏэм хуэзауэ, мыбдей и лъабжьэм дей къэфтхи, ари фи упщӏэхэри къэдгъэлъагъуэнщ. Нтӏэ, Анфисэ, ди хабзэр, ди нэтыным и хабзэр апхуэдэщ, ди хьэщӏэм и биографием деж щӏэддзэнщ, къыджепӏатэмэ ди гуапэ хъунт, хэтхэ ущыщ, дэнэ ущыщ, къыщалъхуари дэнэ, ар псори къыджепӏатэмэ ди гуапэт. Си гуапэу зыкъывэзгъэцӏыхунщ. Япэрауэ, Болэхэ сащыщщ. Си цӏэр Анфисэщ. Тэрч куейм Ботэщей къуажэ сыкъыщалъхуащ. Упсэу. Нтӏэ, Ботэщей къуажэр ар Терек лъэныкъуэращ. Нтӏэ. Абым уи сабиигъуэр щыпсэуащ? Си Школми сабий абым? сыкъыщалъхуари аращ, сыкъыщыхъуари аращ. Ботэщей къуажэм сыкъыщалъхуащ, сыкъыщыхъуащ. Си адэ-си анэр абы дэсащ. Иджыри си адэр си жагъуэ зэрыхъунщи сиӏэжкъым. Си анэр, си дэлъхур, абы и унагъуэр си къуажэм дэсщ. Си дыщ пщӏантӏэр Ботэщейщ. Нтӏэ, уи адэм Тхьэм жэнэт ӏыхьлы ищӏ, псэухэми псоми Тхьэм гъащӏэ кӏыхь къуита. Упсэу, Тхьэр арэзы къыпхухъу. Псэу. Нтӏэ, адэкӏэ мо школым абым къыщыбухауэ жыпӏащ, сыт хуэдэ мо предмету нэхъ уигу ирихьау школым яни ущеджэу нэхъ къыхэпхыу щыта? Нтӏэ, сабий садри аращ, ди къуажэм къыщызухащ сабий садри. Сабий сад нэужьым школым сыкӏуащ, псори зэрыкӏуэ хабзэщи, илъэс пщыкӏузыр къуажэ школым сыщеджащ. Школым хъарзынэу сыщеджащ, ехъулӏэныгъэ сиӏэу, плӏырэ тхурэкӏэ къэзухащ. Нэхъ къызэмыхъулӏахэр бжесӏэнщи, сыбжэн сфӏэфӏакъым зэи. Математикэ жыхуаӏэр ар сыщӏагъуэтэкъым. Ауэ сытым дежи сыт хуэдэ ӏуэху сыпэрыувэми, сегугъуу, селӏалӏэу сыщытщи, дауэрэ сщӏыми, плӏы къэсхьащ, къызэхъулӏэ къызэмыхъулӏэми. Адрейхэр псори тху защӏэкӏэ къэзухащ. Дауикӏ, зыми хуэзмыгъадэу сэ сытым дежи сфӏэфӏу щытар адыгэбзэр сфӏэфӏащ, урысыбзэ зджынри сфӏэфӏащ, усэ седжэну сэ сщӏэрэ сытхэну, мыткӏэ зыми хуэзмыгъадэу уэрэд жыӏэн сфӏэфӏт, къэфэн сфӏэфӏт. Дэнэ сыт хуэдэ зэпеуэ щыӏэми, абы сыхэтын хуейуэ, япэ дыдэ ситын хуейуэ, апхуэдэу сызэрыщытар. Хъарзынэ, фӏы дыдэщ. Нтӏэ, математикэ уигу ирихьу щытаӏым, ауэ маркэ, яни балл дэгъуэ къэпхьу щытащ. Зэрыхъум хуэдэу, зэрысхузэфӏэкӏкӏэ, къызэрысхуэхьым хуэдэу къэсхьащ. Фӏы дыдэ, фӏы дыдэ. Нтӏэ, ари губзыгъэ. Адэкӏэ мо школ нэужьым дапхуэдэу уи сыт хуэдэ ӏэщӏагъэ къыхэпхау? Дэнэ ущеджэну къыхэпхау жыпӏатэмэ, ди гуапэт. Нтӏэ, Нарт, жысӏэну сызыхуейр школыр къэзухыхукӏи сегупсысакъым сэ къыхэсхыну ӏэщӏагъэм. Мис а сыцӏыкӏунитӏу сабий садым сыщыкӏуэм щыгъуэ. Абы щыгъуэ схужымыӏэу, си бзэр схуэмыгъэшэрыуэу, абы щыгъуэ жысӏэу щыта, актрисэ сыхъуну сыхуейщ жысӏэри. Жысӏэраӏэ, усэ седжэну сфӏэфӏу, сценкэ цӏыкӏухэр къагъэлъагъуэм абы сыхэтын хуейуэ, сыкъафэу, сыджэгуу, мис апхуэдэу сыщытти, къуажэдэсхэми сыт хуэдэ концерт щыӏэми псоми сыхэтт, япэ ситти, къуажэдэсхэм арат жаӏэр, мы цӏыкӏур тобэрэ артист хъуну къыщӏэкӏынщ жаӏэурэ, ар си тхьэкӏумэм къизэрыхьа, Тхьэм ещӏэ ар зэрыхъуар, артист сымыхъункӏэ ӏэмал имыӏэу ар нэрыгъыу сыубыдауэ щытурат. Хъарзынэ, нтӏэ, уи сабиигъуэм щыщ. Да, жаӏэ. Нтӏэ, садым сыщӏэсыху, сабий садым сыщӏэсыхуи ара, школым сыкӏуэри апхуэдабзэу сыщыт секӏуэкӏа. Тэрч куейм сыт хуэдэ конкурс щекӏуэкӏми, сыт хуэдэ зэпеуэ щекӏуэкӏми, абы сэ сыхэтын хуейт. Иджы куэд мыщӏу фызгъэдыхьэшхын, сэ езыр сыдыхьэшхати. А зэманым сэ сщӏа ар. Иджы си щхьэгъусэмкӏэ си благъэ хъуа цӏыхубз гуэр егъэджакӏуэу мэлажьэ иджы ар. Абы жеӏэж иджы зы махуэ куэд мыщӏу, си сабиигъуэ сурэт гуэр къытезгъувати, мыпхуэдэу жеӏэ, Тхьэ, сэ уэ узощӏэжым, жиӏа, апхуэдэу цӏыкӏунитӏу ущыту, Тэрч куейм конкурс щыӏэу жиӏа, уэ укъашауэ щытым, занщӏэу мыдрейхэм псоми ди жагъуэ хъууэ щытащ, жи. Сыт щхьэкӏэ жысӏати, ма иджы Болэхьэ я пхъур къэкӏуащи, нэгъуэщӏ зыми япэ увыпӏэр къылъигъэсынукъым жытӏэу щытащ, жери. ӏейуэ сигъэдыхьэшхащ ар къызжиӏэжри. Хъарзынэ. Нтӏэ, уи сабиигъуэм щыщӏэдзауэ мы актрисэ талантри къэпцӏыхуащ. Ара, апщыгъуэрат, ара? Нтӏэ, аращ, ар си сабиигъуэм щыщӏидза ӏуэхущ. Ар школыр къыщызухым къэзгупсыса ӏуэхукъым. Сабиигъуэм щыщӏэдзауэ ар си нэрыгъыу, абы сыщӏэтӏысхьу институтым абы сыхуеджэн хуейуэ, ар згъувауэ щытти, си адэм къысхуигъэдахэтэкъым, пэжым ухуеймэ. Ар уэ лэжьыгъэ пхуэхъунукъым, ар ӏэщӏагъэ пхуэхъунукъым, ар хъункъым, цӏыхубз ӏэщӏагъэ къыхэх, мес кӏуэи пщафӏэу еджэ, сэ сщӏэрэ, дэрбзэру еджэ, егъэджакӏуэу еджэ, ауэ а артистыр зыхызомыгъэх, жери си адэм схуигъэщӏагъуэтэкъым, пэжым ухуеймэ. Ауэ хуэмурэ, хуэмурэ си анэри си акъылэгъу къыздэхъури, хуэмурэ си адэри тедгъэгушхуащ. Абы щыгъуэм школыр къыщызухым жиӏащ, уэ езыр укӏуэрэ ущӏэтӏысхьэфмэ еджапӏэм, зыри къыбдэмыӏэпыкъуу, уэ уи къарукӏэ, уэ уи зэчийкӏэ ущӏэтӏысхьэфу щытым, сэ сыппэрыуэнкъым, жери си адэм апхуэдэ хуитыныгъэ къыщызитым, арат сызыхуеиххэри, си гур хуэпабгъэу сыунэтӏа, Налшык къалэкӏэ сыкъакӏуэри, Тхьэм щхьэ си анэ шыпхъуми къыздиӏыгъащ, ари си акъылэгъу къыздэхъут. Арати, экзаменхэр сыщыщӏэтӏысхьэм, экзаменхэр стащ, зыкӏи къызэмыхьэлъэкӏыу. Апхуэдизкӏэ сэ абы сыхуеджэну сыхуейт си ӏэщӏагъэми, зыри къызэхьэлъэкӏтэкъым. А илъэсиплӏ седжати, а илъэсиплӏыр зэрыкӏуар дапхуэдэу щытмэми къысхуэщӏэжкъым. Апхуэдизкӏэ ежэкӏащ а илъэсиплӏри. Уи лэжьыгъэр уфӏэфӏмэ аракъэ? Си гур, си псэр хэлъу сыхуеджати, сфӏэфӏыпсу седжа. Диплом плъыжькӏэ къэзуха, тху защӏэкӏэ къэзухащ. Гъэщӏэгъуэнщ, ари хъарзынэ дыдэщ. Мо къыджепӏэ, институтым и цӏэр сыт, сыт къудамэм ущӏэтӏысхьа? Ар мыдэ ди Кавказым щыӏэ Северо-Кавказский институт искусств жыхуиӏэра къэзухар. Нтӏэ. Ар мы ӏэщӏагъэм искусствэм и гъуазджэм егъаджэу щытщ, ара? Нтӏэ, Ар дэнэ къалэ? Кавказ Ищхъэрэ гъуазджэмкӏэ Кавказ Ищхъэрэм и институтыращ къэзухар. Ар Ар Налшыч дэтщ. Налшыч дэтщ. Аха, фӏы дыдэ. Нтӏэ, нтӏэ. Ар илъэсиплӏкӏэ ущеджащ, нтӏанэ Нтӏэ. мо диплом плъыжьи къэпхьащ. Хъарзынэ дыдэу. Нтӏэ, Итӏанэ абы щыгъуэ... Сезыгъэджар режиссер, режиссерышхуэ ди адыгэ лъэпкъым лэжьыгъэшхуэ хуэзлэжьа, адыгэ театрым илъэс ӏэджэкӏэ щылэжьа Теувэж Сулътӏан си насып къикӏри, Сулътӏан си егъэджакӏуэу щытащ, сезыгъэджар аращ, актер лэжьыгъэм сыхуезыгъэджар Сулътӏанщ. Къыщызухым, институтыр къыщызухым, зы псалъэ сэ къызжимыӏэу, сэ си плъапӏэр адыгэ театрырат. Абы абы сыувын хуейуэ, адыгэ театрым сыщылэжьэн хуейуэ арат плъапӏэу сиӏэри, ар ищӏэт, Сулътӏан ар ищӏэти, сэ зы псалъэ къызжимыӏэу, театрым сэ щхьэкӏэ дапщэрэ кӏуауэ къызжаӏэжауэ щыта. Итӏанэ зэман ӏэджэ дэкӏауэ, илъэс бжыгъэ дэкӏауэ къызжаӏэжауэ щыта. Дапщэрэ къытхуэкӏуа Сулътӏан жари. Сэ зы хъыджэбз сиӏэщи, а зыкӏэ зэчиишхуэ бгъэдэлъщи, абы зыкӏэ и адыгэбзэр дахэщи, ар къэвмыщтэнкӏэ мы дуней зы ӏэмал иӏэкъым жиӏэу, кӏуэ къэкӏуэжу адыгэ театрым дапщэрэ сэ щхьэкӏэ лъэӏуакӏуэ кӏуауэ жаӏэрэ. Сэ езым зы псалъэкӏэ зыкъызигъэщӏатэкъым. Ар псапэу иӏэщ Сулътӏан. Нтӏэ, нтӏэ, декъэт. Абы А зэманым Фырэ Руслъант режиссер нэхъыщхьэу адыгэ театрым щыӏэр. Абдежым спектакль игъув. Иджы спектакль игъувым хъыджэбз щӏалэ цӏыкӏу хуейт. Арати, нтӏэ мыпхуэдизу узыщытхъу уи хъыджэбзыр къытхуэгъакӏуи дегъэплъ, жери сигъэкӏуащ Сулътӏаным, къыпхуейщи кӏуэ, жери. Арати, сыкӏуащ, ролыр къызатащ, ягу ирихьри сагъэджэгуащ. Апхуэдэу адыгэ театрым сыкъащта хъуауэ щыта. Дипломыр къысӏэрымыхьэ щӏыкӏэ театрым сагъэувауэ щыта. Нтӏэ, ар институтым ущеджэу щыту, упэту, мис театрым ущытӏысхьри, лэжьыгъэри щӏэбдзащ, спектаклхэм ухэту уджэгуащ, ара? Пэжщ, пэжщ, нтӏэ, пэжщ. Фӏы дыдэ, фӏы дыдэ. Адэкӏэ сыноупщӏыну сыхуейт, ауэ мо къэзжыпӏа къудей къыщӏэкӏынщ, мо актер талантым сыт хуэдэ хуэхъуныгъэ лэжьыгъэ иригъэкӏуэкӏыну хуейр? Сэ упщӏэр къызэрызгурыӏуэмкӏэ, актер ухъун щхьэкӏэ сыт блэжьын хуейр? Ара, Нарт? Ара, нтӏэ. Yani институтым ущеджащ, ауэ абы нэмыщӏауэ сыт хуэдэ лэжьыгъэ языщӏыну хуейр актерым, актрисэм жыпӏэмэ? Гурыӏуэгъуэщ. Япэ дыдэу, дауикӏ, уеджэн хуейщ, уи лэжьыгъэр урилэжьэфын щхьэкӏэ и ӏуэхур зытетыр, и пӏалъэр къэпщӏэн хуейщ. Ауэ япэ дыдэу нэхъыщхьэ дыдэр цӏыхум бгъэдэлъ зэчийра, Алыхьталэм къуита талантыра, ар зы щӏыпӏи къыпхуихынукъым. Цӏыхур сценэм, утыкум къихьэну шыну щытым, ифӏэмыфӏу щытым, а зэчийр цӏыхум бгъэдэмылъу щытым. Сэ сызэригугъэмкӏэ, ар зы щӏыпӏи къипхыфынукъым. Дэ ди лэжьыгъэр апхуэдизкӏэ уфӏэфӏын хуейщи, абы урилэжьэн щхьэкӏэ. Ар уи гъащӏэр абы хуэгъэзауэ уримыпсэуу щытмэ, урилэжьэфынукъым. Аращи, япэ дыдэу фӏыуэ плъагъуу щытын хуей уи лэжьыгъэр. Етӏуанэрауэ, Алыхьталэм моуэ ӏэ къыбдилъарэ зэчий къыпхилъхьамэ, уи насыпура? А, пэж, пэж дыдэщ. Мо зы пычыгъуэ уи лэжьыгъэм щыщ къэдгъэлъагъунси, нтӏанэ абы и нэужь къэдгъэзэжынщ. Узгъуэтакъым. Дэнэ уздэщыӏар? Дэнэ сыкӏуэнуми сыхуиткъэ? Ухуиткъым. Ар сытым къыхэкӏыу? Нэчыхь диӏэкъым, дызэщхьэгъусэжкъым, зэгуэр дызэщӏыгъуами, дызэхэкӏыжащ. А, зыбогъэпхъужь ара? Сыпхъужьмэ, Зэтэ. Сыту утхьэмыщкӏэ уей, аращ иджы моднэр. Моднэ мыгъуэр уэзгъэщӏын зэуа. Сэ си гугъа. Тӏэ, мы пычыгъуэр уи спектаклхэм щыщт. Ар дебгъэцӏыхутэмэ, сыт хуэдэ спектакль? Тӏэкӏу таурыхъым къыджепӏатэмэ ди гуапэт. Мы иджыпсту къэбгъэлъэгъуа пычыгъуэр, Нарт, зыми хуэзмыгъадэу, зыми пэзмыщӏу нэхъыфӏ дыдэу слъагъу си ролыра. Занщӏэу утеӏэбащ а ролым. Мыбы щызгъэщӏагъуэ, щызгъэзащӏэ си ролым си цӏэр Насыпхъанщ. Си цӏэри сыт и уасэ, дахащэу, Насыпхъан. Спектаклым зэреджэр Псэлъыхъухэр. Мыр Адыгейм щыщ артист цӏэрыӏуэ Зыхьэ Заур ди деж къакӏуэщ, ди республикэм къакӏуэри, мы спектаклыр игъувауэ щыта. Налшык ди театрым щигъувауэ щытащи, мы спектаклыр зэригъуврэ иджыпсту пцӏы сымыупсу вжесӏэн илъэс дапщэ хъуми спектаклыр, илъэс пщыкӏущ хъу къыщӏэкӏынщ тобырыхъу. Мы спектаклри илъэс пщыкӏущ хъуауэ, дапщэрэ къэдмыгъэлъэгъуами, цӏыхур залым щӏэмыхуу щӏэсу, мис апхуэдэу къызэрыдгъэлъагъуэр. Аншлаг диӏэу, апхуэдизкӏэ цӏыхум фӏыщу ялъэгъуащ мы спектаклри. Тхуэ, хэ, пщӏэ, тӏощӏрэ еплъа соцӏыху, апхуэдизкӏэ фӏыуэ ялъагъури. Сэращи, жэщым сыкъэбгъэушрэ, Анфисэ, Хьэпап уджэгуну, псэлъыхъум уджэгуну жыпӏэрэ укъызэупщӏмэ, сыкъыщылъэтынурэ сыхьэзырыпсу сыкъилъэдэну, апхуэдизкӏэ сэ фӏыщу солъагъури мы спектаклыр. Цӏыху къытхуэкӏуэм ар уи гуапэ мыхъункӏэ ӏэмал иӏэкъым. Цӏыху къытхуэкӏуэм, залым щӏэс цӏыхум, спектаклу, спектаклым цӏыхуу хэтым, ди ролхэр, ди псалъэхэр ящӏэ, гукӏэ ящӏэу, ди гъусэу жаӏэу щӏэсщ. Дэ сценэм щыжытӏэу, мобыхэм залымкӏэ щыжаӏэу, мис апхуэдэу къызэрыдэплъыр. Гъэщӏэгъуэнщ, гъэщӏэгъуэн. Ари дахэ дыдэщ апхуэдэу зэребгъэхуфар. Адэкӏи сыноупщӏынут мо Щоджэнцӏыкӏу Алий и театрым. Уэ уактрисэщ, абым и таурыхъыр тӏэкӏу кӏэщӏу къыджепӏатэмэ, мы театрым, драмтеатрым и таурыхъыр дебгъэцӏыхутэмэ ди гуапэ. Къызгурыӏуащ, къызгурыӏуащ, Нарт. Нтӏэ, театрым тӏэкӏу къытхутепсэлъыхь жыпӏуращ. Нтӏэ, псоми зэрытщӏэщи, адыгэ театрыр апхуэдэу пасэ дыдэу къэунэхуакъым. Пасэ зэманым театр зиӏысыр адыгэ лъэпкъым ящӏакъым. Театрыр лэжьыгъэуи къалъыту, абы лъэпкъыр хуейуэ, ар апхуэдэу къащыхъутэкъым. Арати, хуэмурэ зэманыр кӏуэурэ япэ дыдэу къэунэхуар театркъым. Япэ дыдэу зэрыжаӏэжымкӏэ къэунэхуар студиещ. Студие хъужыр гуп цӏыкӏу къызэрагъэпэщри, езыхэм артистхэр зэрыхъум хуэдэу ирагъэджэжурэ, езыхэм спектакль тӏэкӏу ягъуву, мис апхуэдэурэ къекӏуэкӏахэщ хуэмурэ. Итӏанэ, аурэ зэманым зихъуэжкъэ? Зэманым зихъуэжт, дунейм зихъуэжт, адыгэми жиӏащи, зэманым декӏур лӏыфӏщ. Аурэ, аурэ, минрэ щибгъурэ щэщӏрэ блы гъэм театр фӏащри, театр къэунэхуащ. Абы занщӏэу Щоджэнцӏыкӏу Алий и цӏэр фӏащакъым. Щоджэнцӏыкӏу Алий и цӏэр щыфӏащар фӏыуэ нэхъ иужьыӏуэкӏэ, минрэ щибгъурэ хыщӏрэ зы гъэм Щоджэнцӏыкӏу Алий и цӏэр щыфӏащар. Иджы сэ сфӏэгъэщӏэгъуэн хъууэ сыту пӏэрэ Щоджэнцӏыкӏу Алий и цӏэр щӏыфӏащар жысӏэу сэ япэу сыщыщӏэупщӏам, сэ къызэрызжаӏэжамкӏэ, зэратхыжымкӏэ, япэ дыдэу адыгэ театрым пьесэ хуэзытхыну щӏэзыдзар Щоджэнцӏыкӏу Алийщ зэрыжаӏэмкӏэ. Япэ дыдэу итхауэ щытар Къамботрэ Лацэрэ жыхуиӏэ пьесэр итхыу нимыгъэсауэ Хэку зауэшхуэм дэкӏауэ щытащ Алий мыгъуэр. Хэку зауэшхуэм дэкӏри, Зауэ ӏэнатӏэм ӏуувэнуи хунэмысу, гъэру яубыд мыгъуэри тхьэмыщкӏэ. Хьэпсым гууз ӏейуэ, лӏэкӏей ӏейуэ хьэпсым илӏыхьа мыгъуэу щытащ. Иджы мис апхуэдэу нэхъ гувауэ театрым цӏэ фӏащын хуей хъуа иужькӏэ, апхуэдэу гукъутэу дунейм зэрехыжам теухуауэ, езым и гур, и псэр лъэпкъымкӏэ хуэгъэзауэ, адыгэ лъэпкъыр фӏыуэ илъагъуу, апхуэдиз тхыгъэ дахэ къызэригъэнам теухуауэ Щоджэнцӏыкӏу Алий и цӏэр шыщхьэӏу мазэм и 11-м 1741 гъэм фӏащауэ щытащ Щоджэнцӏыкӏу Алий и цӏэр ди театрым. Гурыӏуэгъуэщ. А таурыхъ Итӏанэ, Нарт, сэ къыхэзгъэщыну сызыхуейр ди театрым и утыкур артистыфӏ ӏэджэм куэдым ягъэбжьыфӏащ, ягъэдэхащ. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, а артистхэр дэ диӏэжкъым, ди япэ ища ди артистыфӏхэм, лъэпкъым фӏыуэ ялъагъу ди артистхэм я цӏэ къисӏуэну сыхуейт. Ар сэ си лъэпкъэгъу, си унэцӏэджэгъу Болэ Мурат, Сонэ Мухьэрбий, Шортэн Даниткэ, итӏанэ лъэпкъым фӏыщэу ялъэгъуа гушыӏэ жанрыр фӏыщэу къызэхъулӏа Дыщэкӏ Кӏунэрэ Тӏыхъужь Алийрэ. Ахэр сэ си жагъуэ зэрыхъунщи, ахэр нэхъ пасэу театрым щылэжьащ. Сэ фӏыуэ абыхэм нэхърэ сынэхъ щӏалэщ, сэ абыхэм сарихьэлӏакъым. Ауэ сэ сызрихьэлӏар, сэ зи гъусэу спектакль сыхэта, зи лэжьэкӏэ слъэгъуауэ зи цӏэ къисӏуэну сэ сызыхуейр, ар Къэжэр Борис мыгъуэм сыдэлэжьауэ щытащ, Мысостышхуэ Пщызэбий сыдэлэжьащ. Ахэм япэ дыдэу, ахэр утыку иту щыслъэгъуам, сэ иджыпсту хуэдэу сощӏэж, абы я псэлъэкӏэм, абы я джэгукӏэм, абы я утыку итыкӏэм сызэритхьэкъуауэ щытар. Зыкӏэ я адыгэбзэр дахэт, я бзэр дахэт, я бзэм, дауэ зэрыжысӏэнур, дыщэ къыпыщэщт абы. Цӏыху зиӏэм фӏы хузэфӏэкӏым и ӏэм дыщэ къыпощэщ жаӏэмэ, абыхэм я бзэм дыщэ къыпыщэщу, фо къыпыкӏыу мис апхуэдэт. Зыкӏэ я бзэр дахащэти, удимыхьэхынкӏэ ӏэмал имыӏэу. Иджыпсту нэхъыжьхэм, ди нэхъыжь нэхъыфӏхэм, нэхъ зэчиишхуэ зыбгъэдэлъу иджыпсту ди япэ итыр, фӏыщу тлъагъу ди Кӏунэ, Жьэкӏэмыхъу Кӏунэ, Алыхьым и шыкуркӏэ тхуэузыншэщ, тхуэпсэущ, ди япэ итщ, ди сценэр игъэбжьыфӏэу нобэ къыздэсми, илъэс пщӏейм щӏигъуами, фӏы дыдэу джэгуу, тхьэӏухуду ди сценэм тетщ. Тэмэм. Тхьэм гъащӏэ кӏыхь кърита, узыншэу Тхьэм тигъэта. Упсэу. Фэри псори театрым и лэжьакӏуэхэр лэжьыгъэфӏ дахэ пщӏэу щытси, тхьэразэ къыпхуэхъу псоми, псоми жытӏэнщ уи цӏэкӏэ. Упсэу, Нарт, тхьэразэ къыпхухъу. Аткэ мо жыпӏащ адыгэбзэ дахэ. Абым теухуауэ сэ къызгурыӏуамкэ усэ дахэхэри уеджэу щытщ. Зы пычыгъуэ зыгуэрэ хьэзыру щытмэ, мо зы усэ къытхуеджэтэмэ, дапхуэдэу хъун? Тхьэ, Нарт, усэ жыхуэпӏэр ар школым сызэрыщӏэс лъандэрэ зыми пэзмыщӏу апхуэдэ усэ еджэныр. Сфӏэфӏыщэ, сэ езым усэ схуэтхкъым, си жагъуэ зэрыхъунщи. Схузыпыщэкъым, си гум илъыр схузыпыщэкъым. Ауэ зыгуэрым усэ дахэу щатхым дей, усэ дахэ сыкъеджа иужькӏэ, ар цӏыхум я пащхьэ ислъхьэну сфӏэфӏщ, сыкъеджэну сфӏэфӏщ, си гуапэу сыкъыфхуеджэнщ. Мис мыбдей къезгъэтӏылъэкӏауэ тхылъ ӏэджэ щытщ, усэ ӏэджэ иту, нэхъ сфӏэфӏхэм щыщу ӏутӏыж Борис зыми пэзмыщӏу, зыми хуэзмыгъадэу, ди драматург щэджащэ, фӏыщу тлъагъу адыгэ лъэпкъым зи гъащӏэр хуэзыгъэтӏылъа, адыгэ лъэпкъым тхуэлэжьа, ди жагъуэ зэрыхъунщи димыӏэж, ди япэ ища ӏутӏыж Борис и усэ сыкъыфхуеджэнщ. Гъащӏэм теухуауэ, гъащӏэм хуэгъэзауэ. Сытым дежи и усэхэр апхуэдэт, ауэ ӏутӏыжым мис мы усэм сыкъыхуеджэнщ. Утекӏыфкъым натӏэм къритхам. Уэр нэхъ цӏыху ерыщ щӏым темытами. Ухуозэжыр Тхьэм къыпхуиухам, къыпэпкӏухь зэпыту упсэуами. Атӏэ сыт къапхъэн къытхуагъэпсам ди псэр ӏэщӏэтхыну дыщӏыхэтыр? Хьэхурэ щӏыхуэу дуней къытлъысам тхуэмыухыж хъуэхъур щӏыхуэтӏэтыр? Щыӏэкъым зи гъащӏэр къэзыбжа. Тхьэм и закъуэщ а щэху иныр зыщӏэр. И ӏэфӏ къыздэтлъыхъуэм доункӏыфӏ, ди фӏэщ тхуэмыщӏыжу къытщыщӏыр. Цӏыхум и цӏэ лъапӏэр къызэрилэжьар натӏэм къритхахэм яку къыдищӏыкӏарщ. Упсэу, упсэу. Усэ дахэщ, нтӏэ, ӏутӏыж, ӏутӏыж и усэ дахэхэр псори, и усэхэр псори дахэщ. Уэри Пэжщ, пэжщ. дахэ дыдэу, нтӏэ, дахэ дыдэу ущеджащ а усэм арэзы къыпхуохъу. Адэкӏэ мо театрым дей къэдгъэзэжынщ тӏэкӏу. Дебгъэцӏыхутэмэ, мо уэ спектаклхэм ухэтащ. Сыт хуэдэ спектакль спектаклхэм ухэтам я цӏэр жыпӏэтэмэ, дебгъэцӏыхутэмэ. Япэрауэ, театрым япэ дыдэу сыщыкӏуам роль къыщызата спектаклым сытепсэлъыхьынщи, ар Громовый гул урысыбзэкӏэ арат зэреджэр, Уафэгъуагъуэ макъ адыгэбзэкӏэ. Зытеухуар Фырэ Руслъан игъэуват а спектаклыр, зытеухуар адыгэхэр лъэпкъым зэрашарат ар зытеухуар. Хуабжьу гукъутэт, дауикӏ. Ар си япэ спектаклу зэрыщытам теухуауэ, си япэ ролыр а спектаклым къызэрыщызатам теухуауэ зыми хуэзмыгъадэу, си гум къинауэ илъ ролщ. А спектаклым, мис а спектаклым япэ дыдэу сыщыдэлэжьащ Пщызэбий, Мысостышхуэ Пщызэбий, Къэжэр Борис, Иуан Владимир. Театрым цӏыхуу щӏэтыр, артисту щӏэтыр хэтауэ щытащ а спектаклым. Икъукӏэ спектакль дэгъуэт. Абы иужькӏэ сызыхэтар етӏуанэ ролу згъэ псори къысхуэщӏэжынкъым сэ, ауэ Нтӏэ. Ауэ япэхэм ящыщщ нтӏэ псори. Нтӏанэ ари гъащӏэм теухуауэ ӏутӏыж Борис и пьесэ Кхъужьеибэ. Ар зытеухуар адэ-анэмрэ бынымрэ я зэхущытыкӏэрат. Кӏэщӏу жыпӏэмэ, анэр нэхъ пасэу лӏат, адэр и закъуэу къэнащ, жьы хъуащ, узыр къеӏэ хъуащ, бынищ иӏэти, и жьы хъугъуэм, и лӏэгъуэм, бын щыхуей щыхъум, и быныр зэримыгъуэтыжам, и быным яхуищӏа лъагъуныгъэ ябгъэдилъхьар, яхуищӏар быным зэрызыхамыщӏыкӏар, мис ар утыкум къитлъхьауэ щыта. Абы школым щӏэс еджакӏуэхэр нашу, ирагъэплъу, мис апхуэдэу сабий, сабии балигъи псоми я пащхьэ итлъхьэу, мис ауэдэ спектакль. Драмэт, трагедиет, гукъутэт, дауикӏ. Абы сэ си дежкӏэ а ролыр гугъу дыдэ хъуащ, пэжым ухуеймэ. Къызэхьэлъэкӏащ ролыр щызгъэзащӏэм. Сэ зрамыхьэжа, зыхуей хуэмызэжа адэм и пхъум и ролыр згъэзэщӏат. Ар роль гугъу. Хуабжьу хуабжьу гугъут ар сэ си дежкӏэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, ди жагъуэ зэрыхъунщи, апхуэдэ гъащӏэм къыщохъу. Къэхъун хуейкъым апхуэдэ. Ауэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, апхуэдэ унагъуи щыӏэщ, апхуэдэ гузэвэгъуэ зилъ унагъуэ ӏэджэ щыӏэщ, ди жагъуэ зэрыхъунщи. Мис абы тетхыхьат Борис, мис ар утыкум къитлъхьауэ щыта. Ар нэхъ къызэхьэлъэкӏауэ згъэзэщӏа ролхэм щыщщ. Абы иужькӏэ сабийхэм щхьэкӏэ таурыхъ дгъувауэ щыта, зыгъувар Емкъуж Анзорт, Мыщэ и къуэ Батыр. Ар сабийхэм я пащхьэм итлъхьащ. Нобэр къыздэсым доджэгу, ди репертуарым хэтщ, сказкэ дахэщ, таурыхъ дахэ дыдэщ, сабийхэми балигъхэми фӏыуэ ялъагъуу, дыджэгуу, сабий сад, школ ахэм тшэуэ, езы сабийхэри кърашалӏэрэ театрым къыщыдгъэлъагъуу, мис апхуэдэу репертуарым хэтщ. Абы пщы гуащэу сыщыджэгуащ, пщы гуащэ бзаджэу, унэӏутхэр хуабжьу къесхуэкӏыу, апхуэдэу сыджэгуащ. Абы иужькӏэ си лэжьыгъэр зыпызмыгъэу мыхъуу, си лэжьыгъэр зыпызгъэуащ, унагъуэ сихьати, щхьэусыгъуэ гурыӏуэгъуэкӏэ зэрыжаӏэкӏэ анэ сыхъури, сытӏысыжри, зыкъомрэ сыдэсащ. Зы щӏалэм етӏуанэ щӏалэр къыкӏэлъыкӏуащ, аурэ сыщысащ. Абы иужькӏэ сабийхэр нэхъ къыдэкӏуэтея иужь лэжьыгъэми сыпэрыувэжри сылэжьащ зыкъомрэ. Абы щыгъуэ згъэзэщӏахэр, абы иужь иджыри таурыхъи дгъуващ. Иджыпсту дыдэ къысхуэщӏэжкъым си А, нтӏэ, мис а Хьэпапыр абы иужькӏэ дгъуващ. Хьэпап жыхуэсӏэр псэлъыхъухэр жыхуиӏэра. Иджы спектаклыр щыдгъувым щыгъуэ псэлъыхъухэр фӏэщыгъэцӏэу иӏэу дгъуващ. Иджы абы си щхьэгъусэу джэгум и цӏэр Хьэпапщ. Цӏыхум спектакль еплъ ди цӏыхухэм ирахьэжьэри Хьэпап спектаклым фӏащри, иджы спектаклыр цӏыхум къызэрацӏыхур Хьэпапщ. Аращи, Хьэпапыр фӏэтщыжащ зэрыхъум хуэдэу, цӏыхум зэрафӏэфӏым хуэдэу ар фӏэтщыжри, абы къытенауэ Хьэпапым тет спектаклыр. Хьэпапым сыщоджэгу нобэ къыздэсым, и нэхъ иужьрей нэхъ спектаклыщӏэ дгъуващ Гуащэмыдэ хьэблэ. Ари ӏутӏыж Борис и спектаклщ, и пьесэщ, Гуащэмыдэ хьэблэ жыхуиӏэр. Зыгъувар Басирщ, Шыбзыхъуэ Басир, иджыпсту ди режиссер нэхъыщхьэр Басирщ. Спектаклыр зыгъувар аращ. Спектакль гъэщӏэгъуэнщ. Ди адыгэ лъэпкъым зэи ямыужэгъуу яфӏэфӏхэм щыщ. Зытеухуари гуащэхэмрэ нысэхэмрэ я зэхущытыкӏэращ зытеухуар. Аращи, ар икӏи щӏагъыбзэ щӏэлъу ущытын зэрыхуэмейр цӏыхум я пащхьэм къыдолъхьэ. Спектаклым щыщӏидзэм деж сынысу, гуащэ сыхумейуэ, си гуащэр фӏыуэ сымылъагъуу спектаклыр апхуэдэу идогъажьэ. Иджы адыгэм пасэм, адэ пасэ зэманым хабзэу яӏауэ жаӏэж, жьы хъуа цӏыхур зыхузэфӏэмыкӏыжыр жьыгъеибг ирадзыхыу щытауэ, щадзыжу щытауэ жаӏэж. Иджы а хабзэр си нысэгъумрэ сэрэ къыдэтхыжым тфӏэфӏу къыдохьэжьэжри, ди гуащэр жьыгъеибг щыдодз. Кӏэщӏкӏэ ди къуэхэр къыдокӏуэтейри, нысэ къытхуашэри, дэ гуащэ дохъу. Аращи, мис а ди гуащэм етщӏа дыдэр нэхъеижу дэ къыдащӏэж. Абы узэреджэныр дапхуэдэу? Псалъэжь щыӏэкъэ? Уи япэ бгъэжа мывэм уӏуоуэж жыхуиӏэр. Мис апхуэдабзэу длэжьа лэжьыгъэ ӏейм дыхуозэж. Гъащӏэми араӏэ щекӏуэкӏыр. ӏей пщӏауэ фӏы ущымыгугъ жыхуиӏэращи, мис ар къыщыдогъэлъагъуэ а спектаклым. Дахэщ, дахэ дыдэщ. Нтӏэ, мо зы пычыгъуэ къэдгъэлъагъунщ ар сыгугъумкэ а пьесэм Хьэпап, дауэ жыпӏа и цӏэр? Гуащэмыдэ хьэблэ. Абым щыщ зы пычыгъуэ къэдгъэлъагъунщ. Сщӏам, абым къикӏыу щытмэ, къыджепӏэнщ, нтӏанэ къэдгъэзэжынщ. Хэплъэ жыхуаӏэр. Хьэр псафэ пшэнумэ зыгъэхьэзыр иджы, си Хьэпапушкэ. Тӏыс, Сусаннэ, ныщхьэбэ Щыхьым фи дежкӏэ къыдыхьат? Къыдыхьат? Сыт зыгуэркӏэ ухуейуэ ара? Хьэуэ, хьэуэ, езыр зыгуэркӏэ къысхуэмеяуэ пӏэрэ жызоӏэри аращ. Щӏагъыбзэ гуэрхэр щӏэлъу уопсалъэ, къэхъуаӏэ. Сусаннэ, ӏуэхушхуэ ӏей сыхэхуащ. Сыт хуэдэ ӏуэху? Хей, сэ гу лъыстэтэкъым ахъу. А щӏалэр лъагъуныгъэм зэрихьэрэ ӏэджэ щӏауэ къыщӏэкӏынущ. Хэт зи гугъу пщӏы щӏалэр? Щыхьым! Щыхьыми! Сыт ущӏэдыхьэшхыр? А пычыгъуэр сыт хуэдэ спектаклым щыщ? Хьэуэ, а пычыгъуэр Хьэпапра зыщыщыр. Хьэпап. Нтӏэ, жыпӏащ мы пычыгъуэм къикӏыу щытщ, нтӏэ, Хьэпап. А Хьэпапым пычыгъуэ нэхъыбэ сиӏэщ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, абы цӏыхушхуэ йокӏуалӏэри, зыгуэр тӏэкӏу хэт сыт трихми къысхурагъэхьыжурэ, Хьэпапым сурэт нэхъыби пычыгъуэ нэхъыби сиӏэщ, адрей спектаклхэм хуэмыдэу. Гурыӏуэгъуэщ, нтӏэ, ар псоми ялъагъуу, ягу ирихьу щыту щытси, аращ нэхъ къагъуэту щыт. Итӏанэ, Нарт, жысӏэну сызыхуейтэри, Нтӏэ, а спектаклымкӏэ, а Хьэпапымкӏэ хамэ къэрал щыпсэу ди адыгэ куэдым сыкъацӏыхуауэ, фӏыуэ сыкъызэралъэгъуар, а Насыпхъан ролыра сыкъызэрацӏыхур. Нтӏэ. Тыркум щыщ щӏалэ зытӏущ къопсалъэхэм хуэдэу Ютубымкӏэ деплъауэ мы Псэлъыхъухэр жыхуиӏэ спектаклым ухэту абыкӏэ фӏыуэ утлъэгъуащ, спектаклыр тфӏэфӏщ, къытхуэфши зэ фыкъакӏуэ, ди деж жаӏэурэ мис апхуэдэу къытхуопсалъэхэ. Ауэ зэкӏэ дыкӏуэн ӏуэхуи зетхуэкъым, драгъэблэгъамэ дыкӏуэнкӏэри хъунт, ауэ зэкӏэ ди Къэбэрдейм дикӏакъым. Тхьэм жиӏэмэ, Тхьэм жиӏэмэ. Нтӏэ, мис ар ди ди культурэм щыщ, яни уеплъмэ, ди адыгэ культурэр уэрэд закъуэӏым, къафэ закъуэӏым, иджы мо спектаклхэми адыгэбзэри, адыгэ культурэри, хабзэри хэлъу щытти, абым диаспорэм къэдгъэблагъэмэ ӏейуэ ди гуапэ хъунщ. Ди спектаклыр мыпхуэдэу къэвгъэлъагъуэу, псоми адыгэ дэнэ щыӏэми ялъагъуу щытмэ, куэду гуапэщ. Ди гуапэу дынэкӏуэнт, дызэрылъагъунт, Нарт, упсэу. Тхьэм жиӏэм, Тхьэм жиӏэм, апхуэдэу мурад Тхьэм къыдит. Адэкӏэ мо сыноупщӏын сыхуейт мо жанрхэм теухуауэ. Фэ фи ӏуэхум теухуауэ жанрэ куэд иӏэщ, араӏэ? Ауэ уэ уи гум нэхъ ифӏэфӏыр сыт хуэдэ жанрэра? Пэжщ, жанрхэр куэд мэхъу, зэрыжысӏащи, трагедие, драмэ, комедие, сыт хуэди догъэзащӏэ, сыт хуэди доджэгу. Ауэ сфӏэфӏщ, драмэри сыджэгуну сфӏэфӏщ сэ, ауэ сэ езым нэхъ гу зылъыстар, цӏыхум нэхъ фӏыуэ сыкъызэралъагъур, сэ нэхъ къызэхъулӏэу сэ къысщыхъур гушыӏэр нэхъ къыхызох. Итӏанэ зыми хуэмыдэу ди адыгэ драматургием и гушыӏэра сфӏэфӏыр. Ар нэхъ сэ си гъунэгъуу щытщ. Театрым, репертуарым хамэ къэрал пьесэ ӏэджэ ягъув театрым. Ахэр хэтын хуейщ репертуарым. Адыгэбзэкӏэ зэрадзэкӏри, апхуэдэу ягъув спектаклыр. Апхуэдэхэми сыхэтщ. Ауэ сэ жысӏэракъэ, зыми хуэмыдэу ди адыгэ драматургиер нэхъ къызощтэ, ар сэ нэхъ си гъунэгъущ. Итӏанэ и гушыӏэр сэ сытым дежи жызоӏэ. Адыгэ гушыӏэр пхузэмыдзэкӏыну гушыӏэщ. Псори зыбодзэкӏыф, ауэ адыгэ гушыӏэр пхузэдзэкӏкъым. Абы къикӏыр къыбгурыӏуэн щхьэкӏэ уадыгэу ущытын хуейщ. Аращи, гушыӏэр нэхъ сфӏэфӏу, гушыӏэр нэхъ къыхэсхыу сыщытщ. Ари нэхъ гугъум щыщ къыщӏэкӏынщ, араӏэ цӏыхум яни дыхьэшхыну тӏэкӏу гугъущ, ара? Нтӏэ, нтӏэ, пэжщ. Цӏыху спектакль сыщиӏэным де къытызогъувэ, мис мыпхуэдэ спектакль диӏэнущ жызори къытызогъувэри. Драмэ дыщиӏэнум деж къыщӏэупщӏэр мащӏэщ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, цӏыхум жаӏэращ, мы ди гъащӏэм дыщӏэгъын ӏэджэ долъагъу. Дэ театрым дыныщыкӏуэ закъуэтӏакъуэм де дыдыхьэшхыну дыхуейщ, зыдгъэпсэхуну дыхуейщ, дыгуфӏэну дыхуейщ, жари гушыӏэ нэхъ къыхах. Апхуэдэу си нысэгъу гуэр нэкӏуауэ театрым. Жиӏэжауэ щыта, ар си гум къина. Мыпхуэдэу жиӏа, мо лэжьапӏэ нэужьым, жиӏа, пщыхьэщхьэм псори дешауэ, жиӏа, псоми ди щхьэм зыгуэрхэр илъу, псори зыгуэрым дегупсысу, ди щхьэр щӏэгуауэ театрым дыныщӏыхьащ, жиӏа, щхьэж езыр и ӏуэху гуэр, и гуныкъуэгъуэ гуэр егупсысу. Абы дызэрыщӏэса сыхьэтитӏым ди нэгу зиужьауэ, уз диӏами, лажьэ диӏами, гуныкъуэгъуэ диӏами, здэкӏуар дымыщӏу кӏуэдауэ, тщхьэщыфхауэ, зыдгъэпсэхуауэ дыкъыщӏэкӏыжащ театрым. Фэ фыдохутырщ, фэ цӏыхупсэ фхуогъэхъуж, къызжиӏауэ щыта си нысэгъу. Ар сыт и уасэ, апхуэдэ къыбжаӏэну? Абдеж, абдеж япэ дыдэу жысӏауэ щыта, мис иджыпсту шэч хэмылъу си ӏэщӏагъэр къызэрыхэсхамкӏэ, си ӏэщӏагъэм сызэрыхуэлажьэмкӏэ, сызэрыщымыуамкӏэ, мис иджыпсту пэж дыдэу, иджыпстущ къыщызгурыӏуар жысӏауэ щыта абы щыгъуэ. Цӏыхум сэбэп ухуэхъуну, цӏыхум и губампӏэ худэпхыну сыт и уасэ? Пэж, пэж дыдэщ. Адэкӏэ мо ди нэтыным еплъхэм сэлам къыуахыжащ. Мамыкӏэ Уалейкум Казбек сэлам. фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ Казбек къыхуитхащ. Тыркум щыщи Явуз Кая фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Адэкӏэ Эрдал къысхуэмыгъаӏэм. Эрдал Эрдем ари сэлам къыхуихыжащ, ауэ мис пщыхьэщхьэ фӏыуэ ари апхуэдэу итхащ. Адэкӏэ Рамис. Пщыхьэщхьэфӏ Тхьэм къывит псомикӏ. Ар Адыгэ Хасэм, Кавказ Хасэм зэкъуэтыныгъэм и щыщ Бурсэм. Ари сэлам къыхуихыжащ. Хэт нэмыщӏ Анфисэ çok сэлам, яни сэлам гуапэ етхыжыт, апхуэдэу итхащ Сердал туркыбзэкӏэ. Сердал япэ дыдэу къысхуэтхахэм щыщ Тыркум щыщу. Арат. А Хьэпап спектаклыр гукӏэ ещӏэ мис а Сердал. Апхуэдизкӏэ фӏыщэу елъагъури. Нтӏэ, нтӏэ, мис. Тӏэ, апхуэдэу мис зы усэ иджыри къытхуеджэтэмэ, дапхуэдэу хъуну? Зыгуэр хьэзыру Си гуапэщ, си гуапэщ. Дэри ди гуапэ дыдэ. Нтӏэ, Къазбэч къыщытхакӏэ, Къазбэч и усэ сыкъыфхуеджэнщ. Упсэу. Мис мыр фӏы дыдэу солъагъу. Къазбэч и усэхэм седжэну сфӏэфӏщ. Соджэ, видео кӏэщӏ цӏыкӏухэр изогъэтх. Аращи, мис мы усэм сыкъыфхуеджэнщ. Мамыкӏэ Къазбэч итхащ. Гъащӏэр мащӏэщ укӏэлъыплъым. Фыщысхьыпэу зэвгъэзахуэ. Фӏыкӏэ хэфш фи гъащӏэр дахэу, фӏыуэ щыӏэр хэфлъхьэ гъащӏэм. Псалъэзехьэу жьэхуимытхэм я бзэм фэ фыщӏэмыдэӏу. Гъащӏэм пщӏэ хуэзымыщӏ цӏыхухэр фи гурылъ щӏэвмыгъэдэӏу. Нэм илъагъур псэм фӏэӏэфӏу мы дунейм дыздытевгъэт. Псалъэр хущхъуэщ икӏи щхъухьщи, щхъухьыр гъащӏэм хэдвгъэгъэкӏ. Ди гур къабзэрэ ди бзэр ӏэфӏым хьэл-щэн дахэм я нэхъыфӏщ. Бзэкӏэ цӏыхум уедэхащӏэм, гъащӏэр хохъуэ, дещӏ цӏыхуфӏ. Упсэу, упсэу. Усэ дахэщ, Казбек. Ари сэлам етхыжын хуейщ. Ар ди усакӏуэ, ди къуэш лъапӏэщ. И усэ дахэхэр додэӏу. Адкэ Сезай Шафак ари пэж дыдэщ итхащ уэ уи псалъэм теухуауэ. Казбек Мамыкэ иугъащӏэ ди лъэпкъ дахэр итхащ. Мусани Ютубымкэ итхащ ди адыгэ культурэр хэвгъэкӏуэдэжащ, жиӏащ. Ауэ кӏуэдыжынукъым, Тхьэм жиӏэмэ. Мо ди культурэр доӏэт, хэкуми Сыарэзыкъым диаспорэми. абыкӏэ. Сыт щӏэкӏуэдыжар? Хьэуэ, щӏэкӏуэдыжакъым, ауэ цӏыхум епсалъэуращ. Ар дымыгъэкӏуэдыжыну яужь дитура? Ди лэжьыгъэр ара зытеухуар, зыхуэгъэзар? Дгъэкӏуэдыж хъунукъым. ӏэщӏыб тщӏыуэ щытым кӏуэдыжынущ. Цӏыхум я пащхьэ идмылъхьэмэ, цӏыхум едмыгъэлъагъум, ди бзэкӏэ дымыпсалъэмэ, кӏуэдыжынущи, зяужь дитыр ара дымыгъэкӏуэдыжыну. Пэж, пэж. Адкэ мо доплъ ди адыгэ культурэм къэӏэтыжауэ щытщ диаспорэми, хэхэсми, хэкуми. Долъагъу иджыпсту мо социальнэ медиар нэхъыбэу мэхъури, псоми лъэӏэсу щытщи, лэжьыгъэ дахэхэр ирагъэкӏуэкӏыу щытщ. Аращи, адыгэ культурэр, адыгагъэри кӏуэдынукъым, Тхьэм жиӏэмэ. Адкэ мо зы упщӏэ сиӏэт, уэ мо лэжьыгъэм къыщынэмыщӏауэ, уи лэжьыгъэм къыщынэмыщӏауэ, сыт хуэдэ лэжьыгъэ ухуэпсэу улэжьэну ухуейт? А жыхуэпӏэ упщӏэр сэ сызэрыцӏыкӏу лъандэрэ сэ езым зызотыжри, жэуап схуеткъым а жыхуэпӏэм, Нарт. Дапщэрэ сэ жэуап, упщӏэ сэ зэстыжа? Актрисэ сымыхъуатэмэ, дунейм хэт сыхъуфыну пӏэрэт жысӏэу сегупсысми, абы и жэуап зэи згъуэтакъым. Нэгъуэщӏ ӏэщӏагъэ сэ къысхухэхкъым, сщӏэкъым. Ауэ сигу ирихьыр телевидением ведущэу сылэжьэфыну къыщӏэкӏынт жысӏэу, мис апхуэдэу сыщегупсыса къэхъуащ. Мыкӏэ пщэфӏэным сыдехьэх, шхын ӏэфӏхэр сопщэфӏ. Мис абы нэхъ тегъэщӏауэ щытщ, абы нэхъ сыдехьэх. Мо Жэман Мадинэ и гъусэу зы программэ иӏэщ, абым Нтӏэ. и гъусэу иригъэкӏуэкӏауэ щытащ пщэфӏэн, адыгэ пщэфӏэным Ютубымкэ къэвгъэлъагъу къэвгъуэтынщ. Абыми ссылкэри, линкэри къэвгъэлъагъун, лъабжьэм деж къэтхынщ, Тхьэм жиӏэмэ. Адкэ Дуг Исмел апхуэдэу итхащ: Упсэу, Анфисэ, сэлам гуапэ, адыгэ лъэпкъ. Ар Ютубым ялъагъун апхуэдэу упщӏэ къызитащ. Адкэ мо зы упщӏэ сиӏэт, уэ уи ролхэм деж къэдгъэзэжынщ, жыпӏащ нэхъыфӏ, нэхъ уигу ирихь ролхэр езыхэм, яни абыхэм ящыщ зы роль жыпӏащ, нэгъуэщӏ роль бгъэзэщӏахэм ящыщ сыт нэхъ уигу ирихьрэ? Бджэгуну нэхъ уигу ирихьу щытым? Къыджепӏэтмэ. Нтӏэ, мис а Гуащэмыдэ хьэблэ жыхуиӏэ спектаклым си ролыр сигу ирихьу согъэзащӏэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, зэрыжысӏащи, гъащӏэм къыщекӏуэкӏ ӏуэхугъуэщ къэдгъэлъагъуэри, япэ щӏыкӏэ сынысэу соджэгу, сынысащӏэу. Нысащӏэ ролри сиӏэщ. Адэкӏэ зэманыр макӏуэри, гуащэ сохъури, гуащэ ролри сиӏэщ. Аращи, мис ар гъэщӏэгъуэн дыдэщ. Мо ролыр бгъэзэщӏауэ абы укъикӏыу, мыдрейм уджэгуну. Аращи, мис ар гъэщӏэгъуэну, сфӏэфӏ дыдэу соджэгу. Абы нэмыщӏкӏэ къисӏуэну, зи цӏэ къисӏуэну къысщыгъупща спектаклыр Караман и фызышэ жери спектакль диӏэщ дэ. Ар грузин пьесэщ, адыгэбзэкӏэ зэдзэкӏауэ. Зыгъэувауэ щытар Фырэ Русланщ. Иджы а спектаклым гъэщӏэгъуэну хэлъыр. Ар апхуэдэу тхакӏуэм езым апхуэдэу итхауэ щытащ. Зы артист къэсыхункӏэ ролитӏ щы игъэзэщӏэн хуейуэ зы спектаклым къриубыдэу. Ари гъэщӏэгъуэн дыдэ сщыхъуауэ а спектаклри сыджэгуащ. Спектаклыр щыщӏидзэм фызыжьу соджэгу, мыдкӏэ итӏанэ псынщӏэ ӏейуэ зызохуапэ, си гримхэр кӏэрызохыж, псынщӏэу щхьэцхэр схупалъхьэри, хъыджэбз ямышэ сохъу, хъыджэбз щӏалэ, лъыхъу къызыхуэкӏуэ хъыджэбз. А ролри согъэзащӏэри, абы яужькӏэ унагъуэ сихьауэ унагъуэ цӏыхубз и роль согъэзащӏэ. Аращи, иджы си ролымкӏэ сытым дежи жысӏэнщи, уэндэгъу сыхъуу, сызэфӏэкӏыхукӏэ тӏурытӏ фӏэкӏаи къамылъхуу. Апхуэдэущ иджы сызэрыджэгуар. Аращи, си лэжьэгъухэр дыхьэшхт псори. Тхьэ ящӏэтэм, Фырэ Руслан къищӏатэм а ролыр Анфисэ щритам, жари псори дыхьэшхт. Сэр нэхърэ нэхъыбэрэ декрет, отпуск сабий пӏынкӏэ щыса къытхэткъым ди театрым, бзылъхугъэхэм. Арат псори щӏэдыхьэшхыр, Анфисэ хуэкӏуэу иритащ а ролыр, жари. Гъэщӏэгъуэнщ. Мо адэкӏэ зы упщӏэ сиӏэт абым теухуауэ. Ну, нэгъуэщӏ ролхэм. Сыт хуэдэ роль бгъэзэщӏэну нэхъ yani, ухуэпсауэ нэхъ мыст, yani, бгъэзэщӏэну ухуейр? Иджыри пщӏаӏым, ауэ уи гум хэлъу щыт пщӏыну. Апхуэдэ роль щыӏэу пӏэрэ? Сэ жысӏэну сызыхуейр арт. А упщӏэр къыщызатым и деж нэхъ сыщыщӏалэм, иджыри еджапӏэм, институтым сыщеджэм щыгъуэ, мыдкӏэ театрым сыщыува гъащӏэм, дауикӏ, си щӏалэгъуэм теухуауэ, си ныбжьым теухуауэ зы роль гуэрхэр, зы хъуэпсапӏэ гуэрхэр сиӏэу щытащ абы щыгъуэ. Ауэ иджыпсту сэ жысӏэра, сыт хуэдэ роль къызатми, зэи зыри ӏумпэм сщӏыӏым, сыт хуэдэ ролми сыщогуфӏыкӏ. Ар дапхуэдэу ирехъуи, ар ролышхуэ ирехъу, ар роль цӏыкӏу эпизодическэ фӏэкӏа мыхъуи ирехъури, ар уэ режиссерым къыпхуигъэфэща иужькӏэ. Нэхъыфӏ дыдэ зэрыхъуным яужь уитын хуейуэра. Къызэрохъулӏэным, цӏыхум дахэу я пащхьэм зэриплъхьэным яужь уитын хуейуэращи. Мис, мис мы ролым сыджэгуну сыхуейщ жысӏэу зыри хэубыдыкӏауэ сэ иджыпсту сиӏэкъым апхуэдэ роль. Сыт хуэдэ ролми сыщыгуфӏыкӏыу, сфӏэфӏу, сыджэгуура, згъэзащӏэуращи, сыт хуэдэ роль къызатми, сфӏэфӏыпсу цӏыхум я пащхьэм ислъхьэнура. Фӏы дыдэ, фӏы дыдэ. Нтӏэ, мо иужьрей упщӏэр, сыт хуэдэ мурадхэр уиӏэрэ? Уи гум хэлъхэм ящыщ къыджепӏэтмэ ди гуапэт. Мурад сиӏэхэм ящыщ сщӏэӏым, сыхуэмыхуи сыти тӏэкӏу интернетым Сщӏэкъым, тӏэкӏу сыхуэщӏакъым интернетым иджыпсту блогерхэр зэрыщытым хуэдэу телефоным сепхауэ, интернетым сепхауэ сыщыткъым. Е хущӏыхьэгъуэ симыӏэрэ, унагъуэ зэрыскӏэрыщӏам теухуауэ сщӏэкъым, ауэ ӏэджэми къызжаӏэ, ютубымкӏэ канал уиӏэу, усэхэр къиплъхьу, усэ уеджэу, ди сабийхэм адыгэбзэр зыхахын хуейщ, уи усэ къеджэкӏэр нэхъыбэм зыхахын хуейщ, уи канал пщӏыуэ тхьэ усэ нэхъыбэ къомылъхьэрэ жаӏэри, ар дапщэми къызжаӏащи, сэ си хуэмыхуагъкӏэ зэкӏэ къонэ, ауэ сиӏэщ канал, си щхьэгъусэм къысхузэӏуихауэ, сэ сыхэмыту. Ауэ тӏэкӏу селӏалӏэӏыми, мис абы тӏэкӏу нэхъ зэман тезгъэкӏуадэу, абы тӏэкӏу нэхъ зезгъэужьыну си гугъэщ. Фӏы дыдэ хъунут, нтӏэ псоми нэхъ пэчу-пэчу къалъагъунщ, уи усэ еджэнми ялъагъунщ, ари мо зэпыщӏауэ зэрыщытын щхьэкӏэ фӏы дыдэ хъунт. Ар пщӏымэ куэду ди гуапэ хъунт, псоми деплъынт тхьэмжэм. Нтӏэ, мо икӏэм деж ди нэтыным еплъахэм зыгуэрэ жыпӏэнумэ, хуит узощӏ. Псоми сэлам къывохыжа иджыри зэ мост Имад, Алэсчэр Имад, Тхьэм уригъэфӏакӏуэ, Анфисэ къытхуишащ. Сэрдэл ари мазэ къакӏуэм къыщӏэкӏынщ, хэкум кӏуэнущи, ар театрым илъагъуну жиӏэси, апхуэдэу итхащ. Ара, мо ди нэтыным еплъахэм зыгуэрэ жыпӏэнумэ, хуит узощӏ. Си гуапэщ. Нарт, япэу уэ зыпхуэзгъэзэну сыхуейщ, ину берчэт бесын апхуэдэ гулъытэ къызэрысхуэпщӏам щхьэкӏэ. Си гуапэщ, дэнэ щыӏэ адыгэр, ди лъэпкъэгъур дызэрылъагъум, дызэрымылъагъуфми, ди бзэр зыхэтхым, ди культурэр зыр зым и пащхьэ итлъхьэфмэ, си гуапэщ зыгуэркӏэ нобэ мис мы нэтыным еплъа дэтхэнэ зыми зыгуэркӏэ игу сыдыхьамэ, и фӏэгъэщӏэгъуэну къызэдэӏуамэ, ди нэтыным еплъамэ, си гуапэщ псоми сэлам къызэзыха псом уалейкум сэлам, си ехъулӏэныгъэкӏэ къысхуэхъуэпса псоми ину берчэт бесын вжызоӏэ. Сытым дежи жытӏэращи, дэнэ дыщыӏэми дызэрыадыгэр тщымыгъупщу, ди хабзэр тӏыгъыжу, ди бзэр тӏурылъу, ди щӏэблэм дыхуэсакъыу дыпсэуну, дефӏэкӏуэну псоми сынывохъуэхъу. Упсэу, Тхьэразэ къыпхуэхъу. Нтӏэ, ди жагъуэс ауэ нэтыным и кӏэм деж нэсащ. Куэду, куэду си гуапэ хъуа ныщхьэбэ зэман зэруиӏам щхьэкӏэ. Уи псалъэ дахэ, уи гупсысэ дахэ псори хэплъхьэу дыбгъэдэӏуари куэду ди гуапэ хъуащ. Адэкӏи ӏейуэ ди гуапэ хъунут соцмедием уи лэжьыгъэм хэплъхьэу цӏыхум яплъу щытмэ, ари фӏы дыдэ хъунут. Абым дыножьэ Тхьэм жиӏэмэ. Упсэу. Упсэу. Нтӏэ, спектакль дахэхэм абыми дынежьэнщ. Тхьэм жиӏэмэ, апхуэдэ зэман диӏэнущ. Тхьэм хэхэсым фынакӏуэу фи спектакльхэм бгъэзащӏэу щытмэ, ӏейуэ ди гуапэ хъунут Тхьэм Си жиӏэмэ. гуапэ хъунущ. Упсэу, Тхьэ зэхуэхъу, хъеркӏэ дызэхуэзэжынщ Тхьэм жиӏэмэ, адэкӏи узыншэу щыт. Гуфӏэгъуэкӏэ Алыхьым дызыӏуигъащӏэ. Упсэу, Тхьэ зэхуэхъу. Узыншэу щыт. Узыншэу фыщыт. Нтӏэ, мис ди нэтыным еплъахэм Тхьэ зэхуэхъу псоми жытӏэнщ. Зэман зэриӏам щхьэкӏэ ди хьэщӏэ лъапӏэм и гъуса фи псалъэхэри дедэӏуащ, деплъащ, Тхьэ зэхуэхъуа. Нтӏэ, Мэрем щхьэщэкъакӏуэм иджыри зэ Тхьэм хъеркӏэ дызэхуэзэжынщ Тхьэм жиӏэмэ. Апщӏондэху адыгэ лъэпкъ дэнэ щыӏэми, Тхьэм мамыру дунейм щыдигъэтэ, узыншэу фыщытэ.